Nú voru góð ráð dýr. Eftir að dráttartogið slitnaði þurfti að fara yfir alla þætti björgunarinnar og koma toginu aftur milli dráttarbátsins og Baldvins sem sneri nú stefni til lands eftir barninginn nóttina. Úrlausnarefnið var risavaxið. Ákveðið var að freista þess að láta SIF, þyrlu Landhelgisgæslunnar, fljúga með taug frá landi út í dráttarbátinn til þess að hægt yrði að draga togið frá honum í Baldvin. Eina leiðin til að geta það var að fljúga þyrlunni aftur á bak. Þetta hefur ekki verið gert að draga línu svona þyrlu, hefur ekki gert áður hér á Íslandi. Það get ég alveg fullyrt og ég hef ekki heyrt til stæmi að þetta hafi verið gert svona áður. Aðal vandamálið við þetta er það að það er alltaf hætta hefur að draga svona línu að hún fjúki upp og fara í annarkvæmt aðalspaðana eða í stélskóðuna. Þannig eiginlega eina leiðin til þess að draga svona línu á milli er að bakka með henni og hafa alltaf augastað á henni og geta séð hvernig henni hegðar sér. Eftir að togið var komið á vindurnar í bátnum þurftu jarðýtur í landi að draga það tilbaka frá dráttarbátnum í Baldvin. Rjúfa þurfti skarð í sandöldurnar ofarlega á ströndinni til þess að létta ítónum dráttinn. Áræðni, hugmyndaflug og einbeitni björgunarmannanna í þessu verkefni er aðdánarverð, ekki síst þyrluflugið. Ég skil ekki hvernig eiginlega það er gert. Ég kann ekki segja frá því. En það var alveg ótrúlegt að sjá það. Það var hreint ótrúlegt.